hnoi yie oix dorh meih mbuo hoqc hiuv hnangv haaix nor longc ganh seix mangc COVID-19 baengc nyei jaa-sic, weic seix mangc meih maaih COVID-19 baengc nyei fai maiv maaih. Naaiv se ganh seix mangc COVID-19 baengc nyei jaa-sic nyei longx fai gapv. Naaiv nzunc mbuo jiez gorn zoux seix mangc aqv. Naaiv se buih-biaav mbuoqc. Maeqv dongh buih-baengx mbuo nanv wuov bung. Mbuo longc buih-ndor wuov bung joux mbu'zorng kuotv. Se hnangv naaiv nor zoux. Nzuiz buih-ndor bieqc mbu'zorng kuotv ndongc yietc hlamx buoz-ndoqv nyei dorngx. Liuz meih guinh joux biaa nzuonx. Meih zoux fih hnangv nyei joux wuov maengx bung oc. Liuz baeng cuotv daaih. Koi nqoi ndie-wuom ndongh zorqv buih-biaav dapv bieqc mingh ciouv 15 nzunc. Liuz nanv ndie-ndongh mbeix mingh maanc baeng buih-biaav cuotv. Zorqv nqaaix kapv jienv ndie-ndongh niouv jienv. Maeqv nqoi seix mangc nyei ndie-biaav an jienv yuonh nyei dorngx. Niouv nqoi ndie-ndongh nzuih wuov norm nqaaih dorn. Liuz ndiepv buo ndiepv an jienv seix mangc nyei biaav-dueiv wuov norm kuotv. Liuz zuov 15 buon. Naaiv se yie ganh seix mangc nyei buonc. Ninh maaih ndoqc diuh laeqc hnangv. Yiem si nzaangc wuov bung, beiv doix mangc se maiv maaih COVID-19 baengc. Se gorngv meih seix mangc buatc maaih i diuh laeqc yiem si caux ti nor, maaih COVID-19 baengc mi'aqv. Se gorngv meih maiv maaih COVID-19 baengc se longx aqv, mv baac oix zuqc faix fim nyei oc. Se gorngv meih maaih mi'aqv nor, oix zuqc goux longx meih ganh yaac simv jienv, maiv dungx bun jiex zuqc ganh laanh fai hmuangv doic. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix jaa-sic se hungh heic longc nyei. Ei meih mbuo duqv buatc yie zoux bun meih mbuo mangc naaiv. Maiv gunv gorngv meih mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem zoux gong dorngx fai yiem biauv fai yiem jauv zaangc, meih mbuo qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc yaac hungh heic bun mbuo longc nyei, yaac haih tengx duqv meih mbuo nyei oc. Laengz zingh camv mbuo mangc norm video.